Mae darllen yn pwysig iawn wrth ddysgu unrhyw iaith newydd ac roedd darllen cylchgronau Cymraeg yn help mawr i fi. Ac wrth lwc, wrth i ni cerdded i mewn i fy nhîm, wnaeth y rifin newydd, lingo newydd, troi lan yn y post. Ac mae erthigol ynddo fe am fy ngwaith yn dysgu Cymraeg i fywyduriaid a cheiswyr lloches. Dwi'n edrych ymlaen at ddarllen mwy o'r erthigol yma. Mae Matt wedi gwneud cymaint o ymdrech i ddefnyddio'r Gymraeg cymaint o phosib. Ar ôl y lefel mynediad oedd e wedi gwirfoddoli yn Tafwyl a fel stiward, ac mae hynny yn wych. Mae'n dangos fod e wir yn cymryd mantais o'r cyfleoedd sydd yn y ddinas. Mae'n berson angerddol iawn, dyn ni dweud. Dwi ddim yn credu mod i wedi cwrdd â pherson mor angerddol am yr iaith Gymraeg, a mae eisiau i bawb teimlo mor angerddol am yr iaith Gymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 2 flynedd a 9 mis. Yn ogystal â mynd i cyrsiau Cymraeg, yn syth o'n i eisiau trio defnyddio fy Cymraeg y tu allan i'r dosbarth. Mae'n pwysig iawn o ran magu hyder ac yn cwrdd â phobl newydd. Dwi'n hoff iawn o ddarllen, felly dechreuais i ddarllen nofelau ar gyfer dysgwyr Cymraeg, ond nawr dwi darllen nofelau sydd ddim wedi ysgrifennu ar gyfer dysgwyr. A gwrando ar gerddoriaeth cyn i fi ddechrau dysgu Cymraeg i un reswm oedd anodd. O'n i'n meddwl dwi eisiau deall y geiriau yma. Mae llawer o pethau ydych chi'n gallu gwneud yn ogystal â mynd i gyrsiau Cymraeg. Dechreuais i swydd newydd ym mis Mawrth eleni. Dwi'n gweithio i Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd a dwi'n trefnu cyrsiau a dysgu Cymraeg i fywyduriaid a cheiswyr lloches. Ces i atgoffa gan fy mos newydd beth ysgrifennais i yn fy nghais am ysgoloriaeth. Ysgrifennais i yn y dyfodol hoffwn i fod yn diwtor Cymraeg yn dysgu Cymraeg i fywyduriaid a cheiswyr lloches. A dyma fi ar ôl llai na 2 blynedd o ddysgu Cymraeg. Dwi'n gwneud beth ysgrifennais i. So mae'n anhygoel yn dwi'n dwlu ar y swydd. Fy swydd fel frydol, dweud y gwir. Dwi eisiau i chi ailadrodd, ailadrodd ar fy ôl i after me. Mae dysgu Cymraeg wedi rhoi cymaint i fi. Mae'n fraint fy mod i'n gallu rhoi rhywbeth yn ôl i'r iaith, trio dysgu pobl eraill, yn enwedig fywyduriaid a cheiswyr lloches, ac yn helpu nhw gydag integreiddio i'r cymuned Cymraeg. Mae dysgu Cymraeg wedi newid fy mywyd yn llwyr o ran gwaith, o ran ffrindiau, o ran diwylliant a cymuned, fy ffydd. Wrth edrych yn ôl i trwy cyfnod eitha anodd wrth i fi ddechrau dysgu Cymraeg, dwi'n dioddef o iselder. Ond roedd wastad rhywbeth yn cysylltiedig â'r Cymraeg o'n i'n gallu gwneud gwaith cartref, adolygu, mynd i ddosbarth Cymraeg, mynd allan i gwrdd â dysgwyr eraill. Mae dysgu Cymraeg wedi helpu o ran problemau iechyd meddwl hefyd, sy'n anhygoel o dweud y gwir. Mae mwy o ffrindiau gyda fi nawr sy'n siarad Cymraeg ac nes i sylweddoli tua mis yn ôl. Mae cwpl o ffrindiau da gyda fi nawr a nad ydyn ni erioed wedi siarad Saesneg gyda'n gilydd. Baswn i'n dweud fy mod i'n defnyddio mwy o Gymraeg na'r Saesneg nawr, sy'n anhygoel wrth edrych yn ôl o dweud y gwir. Dylai Matt ennill dysgwr y flwyddyn achos fod yn enghraifft gwych o ddysgwr arbennig o dda sydd wedi cymryd mantais o'r cyfleoedd i ddefnyddio Gymraeg cyn gyntaf â phosib a chymaint â phosib. Mae'n neges bwysig i bawb dal ati. Taswn i'n ennill, baswn i'n gallu defnyddio'r cyhoeddusrwydd i siarad am y pwysigrwydd o cario ymlaen gyda'r ymdrech i annog mwy o bobl leiafrifwyd ethnig dysgu Cymraeg. Mae'n pwysig iawn o ran y nod o creu miliwn o siaradwyr Cymraeg ac hoffwn i ddefnyddio'r cyhoeddusrwydd i wneud gwaith yn yr un maes dwi'n gweithio ynddi nawr. Pob lwc, Matt. Pob lwc, Matt, bydd i'n wych.